Nos ta presente akinan awe pa minister por entrega na señor Bonifacio di CWM e opdrachtbrief pa locual ta trata e tijdelijke weg. Aki rato Cedric lo por splica precies ta con e tijdelijke weg ta bay core, pero esey ta e opdrachtbrief pa CWM por cuminsa. Mi ta spera nan por cuminsa otro siman ya asina nos por cabe pidi aki prome cu bou vakantie di december. Na kada momento ku nos ta produsí kupo di trabou pa e yu di Kòrsou por traha, ta un momento di, laga mi bisa, di alegria pa nos komo gobièrnu. Nos masha kontentu di kua trabou ku nos nos ta habri, nos ta kontentu pa e yu di Kòrsou. Ke mester ta bon, un pabien ku ta bosan ta bai hasié. Bosan a hasi un grandi kaba ku nos tin ku paga bosan esei tambe. I men di esei tambe nos tin bon notisia ku nos ta bini ku e parti ei tambe. Dus esei ta e lokual ku nos por bisa ku ban hasi Kòrsou grandi bèk. Danki mi minister Telly, danki pa bo esfuersonan i sobrañanan ku ta kinan tambe presente ku huntu mi ta kere nos a logra e meta. Pasobra mirando ku minister a menshona kabe nos a hasi un par di trabou grandi. E konekshonnan ta hopi importante na ref. Nos a hasi esun ku ta bai Megapier, anto bo tin esaki ku ta mester konektá wero na e otro parti tras di Marriott Courtyard. Pero si bo no kab'é e ta manera kos laf. Anto nos komo kontratista nos a haña nos asina malu ku nos no por kabe pita aki. Mi ta kontento ku nos a logra pone fondonan huntu ku nos por kabe esaki. Nan ta bisa bo por laba bo wowo bon, pero trae bo orea keda sushi, e manera di trabou no ta un luga. Ta p'esei mi ta kontento ku awe nos a aseptá esaki, anto ku nos lo dal bai mesora manera Tele pidi, kuminsá mesora kuné pa nos por kaba promé ku e awasero kuminsá kai, pasobra esei no ta un challenge atrobe pa nos, pero nos a sòru awor den desèmber, ora dia fiesta nan yega, bo ta disponé di un konekshon fantástiko pa nos disfrutá dje tambe. Masha danki.